Biswajit Sanna Khulum ka. Jenis tu ikan aja. Wah, weh. Sangka. As pasung leh. Sungai. This phải cướp. Có cả hâm là sao chỉ đó cái cam mày bukan nang. Bukan no. Ini kalau cinta itu cinta rồi. Sunga koi kai rekha tini ni bisna mia samane tini ni rekha. Sung baru iko koi sung jong tu ibu aja. Iya ke kaya mai dai baje. Ars maya sakana. Kol tidak rak. Wajya kol ekdom iskisal ke rekha norang ke. Beri ro fan keri fan siapa mana nya? Beri jo fan keri fan. Baje kasih ya sakit itu koi mandra bu siapa? Ah, masuk ke hama kerja. Kolkanya robo, kolkanya robo bo, belai belai kan ini, kan ini hamka mumpai play aja hambai. Terus cerai, ini mau satu di mana? Bah, makan hamka kan? Apa lagi? Memang ini kita hamka. Karena begitu ni sekarang mana begitu? Anh kia kolong này à? Nè. Trong đây. Thôi chân chỉ đó. Quá xem crack cái gì? Crack. Dùng giờ là. Chúng cái bàn tiếp đi. Successful na, bro. Cái bề bông nàng khát tay có. Không phải bro, gari lama semua. Sini dokter Biswajit sar no sung tui kering ora 12 bosor nge sung kosto khosoli tong mani yagola sar no sung kobok mani yagola sung no tini no salchani bisingo no sung kol kai complete khair phaka tamni hingka o dokter sar Biswajit no sung no tui kair phaiman bagai bose sini bogoban motai hene sung bono sung kholomo Kapangni takok tai bukuk song Dr. Biswajit salsani salono 12 bosor tuima yangai oro dugan lai tongmani nok kinar soro kinar ro phiaba 12 bosoni bisingo oro jompui jolani dram harungo tongnai lukurok mikheteng thaiketeng phalmani ekdom tuima yang tongmani salsani salono phaiei wachino call complete khlairi klang thangka o handram kamini lukurok no hingka Tripura hastewo obo kaisa belai lai buma seijaknani phasingo
no tamani hingka brok ekdom tuimai ang tongmani jorao no Dr. Biswajit phai brok no tui sol ka ekdom kol kairi kalang thangka sung kol rok bahani sebui nai lainai oron lukurok baibo busuk khatung khajang kha bro satrai sowoi akoi Dr. Biswajit no mutai bai baksaka khulumka sung bro khukhtui bahani khanai nai lain phadi Dr. Biswajit sar sungno kol kai kalang thangmani kol kai mani abo sung tabuk sebui naigerna busuk joratui kaham obono bagai naina nai tabuk sung ti sebgra de o kida norom norom ekdom norom sebo ti phai kale kusung kusung ekdom phai ko ekdom nom yak sabai rila iko ya sabai ya simaro bai ri jaman manoi ko ekdom first class ekdom ya si kong sabai bo ya si kong sa kong ni nangu kong nei ekdom norom khabo kaham tuibo kaham bokha ekdom poriskar yang muko tuibo ekdom poriskar ekdom sarai ekdom khasrang kana khasrang sokang le tai phaigra de buri ro waisa phaigra de are Dr. Biswajit Dr. Biswajit sar sungno kol mane ekdurung norom debra yak sabi mano debra sabi mano yak sabi mano sebi phno kara de ko kholai ro ba sebi jamano bo oma ebren norom ebren thas ebren khata musoko sungba ke thajung nang soka jesa phan kari pha sebi mano sare khone pha semano ebren do tai sa dai phade para asuk bosor moi 12 bosor kawai tongmani tabukle tuini bagai bial nanglia lasui nokni lasu tubna bo nanglia tulangna bo nanglia ekdom gandar gandar mangkha chini Dr. Biswajit sar ko mia sanmani tini bisingno complete khair phaka tuibo kahama kusung se phai tongchu ekdom norom da ekdom norom yak sabo sebui mano yakni bo sebui mano murukur huibo sebui mano ko asta kahama keri rekha tuibo kusung phaka biri kusung ko kahama ekdom gandar mangkhana tabuk Dr. Biswajit no pai praya ni khane hamjang mungya pharai belai hambai sungno koilmani bagai nin bung sai kalang de ani bung ge janu debruma para ke hannokrai para dram harungo sung dugan rui tongo sawoi takok tai bokok song obrong ka kol kai ni hero man rok do brok no do seven nai gare de no kol kai mani ekdom sarai amomia haros har Biswajit Dr. Biswajit sar hamani hobong thuji malayar tui hima ningli ani khnawoi dotora aisiri sara 7 8 bisingo naro hostin mangkha bopro aino se nai tongsu ni nai ma tongsu kol kha Dr. Biswajit do norok no kol khai san ka ni sahar ka bo sahar ma login tai thui sai malia ai mo dotora kha phungai khen ma phakera norok ba rang ni bagai se kol kai engka bos hamani la tamasuk saja khaba rang to hain manai tangnai borok ba kamla borok ba manai bo hain sahar thangai dotora kia ব্যবস্থা khlai dige di pare ekdom sarai ke ব্যবস্থা khlai rekha tai kono problem kari abo jog hain jing tong ma khamo busuk foot tola rekha oma 80 foot rekha ekdom clear phan krai phan ganang jotono bura buri sob chuchu cha bebang sebai nai ma phayo je bisa sangjai angnai rokhomke dati khe no nai mang phayo hacharo bazar bo sai mangkha yakong sui mangkha moila solia nangibo angkha asujate hambai nin bung sai kalang ani bung ka semol debruma jomboi bolog ni no ang bisili jai Dr. Biswajit sar ni kol sebi nai gena sebi nai gare de tido norom kol norom nu bola ekdom sol na ketal kai dirop si ekdom ragya na he kisapan ragya abo septe katai noromam le yak simis nangna nai tongju ya abo ya si kongsara pujun to sebai manai na ulo sebi mana nya je nom nawa har ni bukha belai kaham no o tui sabo manang nai norok ni bajan borok simi to ma sep nai he abo haya ni sabo nungi manabo sung birma nong hanu boibo birma nongo thangpuni himpuro maya hanga ka inge joto thanai himnai joto bolong pon thangtung nakaba lama sorok laine rok gari gora bai phono thangtung joto borong no phono je laine bono use khaimano tuino o tui ke bono khasi gya na he khaji gya o lama tui jesa Hyderabad Orissa Shillong je jagan borofan khopai man na je jaga phan phaitong sungche sung haino borobo birman tamni tirong khasing na ni to tuino ruime ni bagase belanyo khaduko obon bagino sini Dr. sar Biswajit no bela norok age tui khok tu mane busuk ka sal ni gola bai matubo chalo bisimaro sapai soko na lama soba thagi ma phayo bo bisima saman ko abo leng mani hasalo suton gadi hoya hanai na bathak ma ha phayo ta tabe ekdom ganar mang khana tabu khata gana sini dugan kinaro no kair phaka sar Dr. Biswajit
Taba tama khani no ro tui no. No tui manoi tam subida rang ka sai khana gra de tam khani. Mane subidar ba yakung sunani tui khognan oko ma songnani mu songnani ni joto kisu almost khne abo saisi male eta beba kamna sugi tha. Nane mi khutong sitra ro bo soi nai chok phali man kana. Beba no o sugi hamani tai jaga se kari ke tui no manoi. Nene bong sai de. An bung ga sombo loksmi. Khapangni takok tai bokok song obong ka bazar ni head chodar. O dino sungni usti sapro bo khari tong do bo kok sana na ya manglak se hai glak se tho dabo bu mani janai se haita aga tini ka bosi sonarok thar tong so ana saksi de kok sana na haita hamjak choka do sai khana gra de bai ma tong jakhana o ma ang kolon nugo isa hamjama tukona mung tong so aro cheka khatong mani tai ko te kerkha tai reporter of ka khar gala khana le boro ko dang ba khai tong nai ang dino nukja ga dolo khop ja yang ka ba ang mang se aro te khongman tong se nin dol ro ba nga dino kok saya nei no tui khori ya nini puri ro plate ro suri yan tong khablei aba haibung ya ta boro ekdom aram kana aram suka ba Dr. Biswajit tam sanamosong umang tai bono ka se thiasak ni paipla sa hambai maro kola ka tei sinung mana ga nai pa tei betala kesung ka hama hokle ketui se ekdom chini butir sa ang ketui khlaiman layo wah nin ketui sa thawo thogo nin jrabi ni o ketui sa thogo na wah tei manin ko nang sina khang Angka khapangni takok tai bokok song o dram harungo je dugan renai o jaga je mikhutung phalnai o kolmanoi monakni salpama hai ma tongjaka brok aska khasrang jaka ekdom kha phurso kha angka o mahaino Dr. Biswajit no bro bela hambai rikha angka o amsani emile bahaino brok khatungjak nasingjak oro bazar shed nanani o dugan stall nanani tei current rok light rok o mahai rok brok belai nasingjak angka obo thinango jati sung mahai pohor sung mahai o bazar sung sawi thinanga tiprason bumong taibo develop o land rogo ngna ningthung obono sini naimong ga tinin bage asno jotono hambai joton khulumka norok bahani comment kai sandi norok la bong hai matong